Si tatay at si nanay nabuntagan sila og tawo tungod sa akong tatay nga nagsigira og tawo. Si nanay perting laguta kay gipalit ang iyang kwarta. Si tatay perting hubuga pag uli wa nay kwarta. Nga nabuntagan suka ra maoy hinugan. Si tatay nga nasuguan abdi kaayong nituman. Pag-abot na sa tindahan ang tuba maoy nakitaan. Ang kwartang para sa suka di palit niya og tuba. Nagdumugay silang duha patakara gwara-wara. Si tatay perting hubugan nalibat na ang mata. Si nanay nga napungot kay gisag pa ang iyang lubot. Si tatay iyang gidumog o gipatiran ang itlog. Si tatay nakutong-tutong mura siya kalibang. Hapit siya nakuyapan kay naskam iyang buwan. Si nanay ni aksundagan iyahang giblaki. Natumba og natikang nakita ang bakal. Nagdumugay silang duha pataka dagwara-wara. Si tatay perting hubuga nalibat na ang mata. Si nanay nga nagpungot kay gisag pa ang lubot. Si tatay ang gidumog o gipatiran ang itlog. Si tatay nagtutong-tutong mura siya kalibang. Hapit siya nakuyapan kay nasa kam iyang. Si nanay aksundagan iyahang giblakingan. Natumba og natikangkan nakita ang bakutan. Gitugod siya ni tatay giyakan iyang unay. Si tatay wa kabantay gibira iyang lagay.